Jadi dihita luhut peparan nyoputa Raja Sila Sabungan nadong di sekabupaten Karawangon suang songoninang dia kahahado dinami naro sian pengurus pusat songon siwalu turpuk songoninang diaka dihita namar hamaranggi naro sian gemakasih songonido pe nang aka udangan na huhaholongi hami songonima dia palatikyon moliate ma di Tuhan moliate ma di hita asa tajalo songon mula ni manang mula ni ulaota manang songon asa ta mulai songon godang ta dison rap majalo mahita molo petung au nama katahon sisada pajaloa ma dihita saluhuna diaka namar hamaranggi. Jadi songonima mau lihat matong di Tuhan mau lihat ma dia mata dia bata dia pala tikyon dihamu amang permusik nami gabi abang gabi partarias namalo dison neng Roma hami pasahaton songon pinggan nahot tuhamu molodung mangaradi hamu asa rohami pasahaton tujolomuna gabi abang gabi gabi matutu aku nana horas mau lihat ma dia mata namar tua de bata sito palangit nang sangai sina mau lihat ma nang dihamuna bonan disuhu nami dison di pasahat tamu pinggan nahot merdongan dohot deban sirarauruk dohot boras pir merdongan dohot ringgi sitio suara asana marpanak kasih marihami songon parmusik tuhamu bona suhu nami asa dia mahatana dia maridokna asa takasma bona suhu nami mar buah-buah mau lihat nauli matong jalan adengkan pada nami dia pala tikyon diari nauli di partakok ni matani arion dilas ni rohanami dihami saluhut peparan nyopunami Raja Sila Sabungan boru bere dohot ibe bere dohot nahumaliangna naking tutunung ngahu patari daho kami dia kalas ni rohanami imadina mamuji Tuhan marhitihon songon sada pertangyangan nunga naking diuluhon songon sian naposon ni Tuhani oppe dia palatikyon nunga naing madenggal tangan mahami paherbang tangan mahami songon pagalegoting nian dihamuna pargosi partarias namalo gabe matutu jala horas barita banggai be parahorasan datutuna penebuan ni bona suhu nami tuhami songon paruning-uningan asa anggia matutu songon hatar tangiang marhiti uning-uningan nahu pake hamion gabe sahat tangiang aka panggabia perhorasan tuhamu saluhuna pinopar niopungta rajai Raja Sila Sabungan nadong di Kabupaten Karawang nahu maliangna nuaing petong dihamu bona suhu nami asa hokma hamu dihudulamuna asa ngiat songon hataniaka naung pinasa munan nakaning boras pir mau tutu asa sapok pasongon hatanin tua nama dok asa pirmen nafoki bahul persarongan pir matong to dimuta saluna anak boru bere bebere tarlu mobima dihita namar hamaranggi pinopar nepung tarajai Raja Sila Sabungan saitu hatama totong nama masuk suang songonima do deban sirarauruk hasoloman dia mata raja do ringgi sitio suara asa anggia matutu on nagabe pakyon ni kami parmusikan non nagabe si palas roha manang song getini gogonina sida tang yang nami matong tamat tadi bata marhiti ulaun naung taulao sadarion saya maso ma amata na martua di bata dihita saluna lumobima nang di akapar nilota hano culon asa tabba akka silas ni roha lumobi nang sisa dan roha dihita saluna songonima hupapoto kami itu hamu bona suhu nami alani
asa huwai kami songon mula-mulani nanaing si tortorata kami majalah Maulia tema nauli matutu pargosi nami dibudi hamu si paimaon di jolo hamu si aduon di tonga-tonga hamu si pajagaron opiat tong amang pargosi nami amang pargosi amang sioloan panggora sukot di langit parsuara tados tutano pargosi si tobus dolok parpanangar nagok dirura partagading parunungunung parsarune partarias namalo di sopiat tong amang adorang sohumulai hami songon ulaun nami manang sohulai hami ahananaing sipatu paun nami napar jolo matong pangiduan nami di hamu padde nami asa alu-alu kamu majo tua mata de bata sitop pajala si gonggom saluhut nasa na adong di tanoon asa alu-alu damang mamusia tong tua mata raja dohot inata soribada napatuluhon asa alu-aluhon mamuse tu saluhut situan natorop na adong diingananon mau lihat ema pada nami gorgani jaburuma dibuat batu hula asa neng manortor matok kami baik damang matong godang mula-mula mau lihat emak dihamu pada nami partarias namalo nung ngadibahek kamu godang mula-mula disope asa neng mangaliat mahami asa liat matong pargabian liat manang parhorasa dihami poparan diop punami raja sila sabungan boru bere doho ibe bere nadong dina humaliang di Karawangon suang songoni doho dia kahanggi nami naro sia Jakarta ro nang sian Bandung sialani be baik damang magodang liat-liat partordingna songonam mahitan no taihutom mau putuson dah dua obat baris usop dong obat baris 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 ama tu ama ina tu ina obat baris obat pakai serabut obat baris
sama sinak kali berbaris lagi untuk buburi. Coba kita so ya. Berbaris. Oke, sudah. Siap. Jadi bisa langsung masuk nata peringoti. Boru sabulang masude, hula sabulang masude. Dipuri di boru, dipuri di hula boru. Beres. Oke, kembali ke tempat ya. Mau lihat tema amang pada nami pertarias nama loh.